Realmente parece un equipo de segunda mano, mira. Esta caja venía rota. Rota. Vale, esto venía bien precintado. Los cables venían sueltos, sin plastificar, ninguno. El- el- la espuma para viento venía un poco abollada, ¿vale? Y venía cada cosa por un sitio diferente. Eh, el micrófono viene sin sellar, sin precintar. La fuente Phantom, cuando le quita la burbujita, viene sin precintar, sin fiso y sin nada. Por ejemplo, la araña, si viene sellada. La araña, bueno, viene sellada. Sí, la araña viene sellada. ¿Eh? Viene sellada. Pero ni la fuente Phantom tiene su precinto, ni los cables venían plastificados. Y yo he visto otros vídeos donde los cables vienen plastificados. Eh, Esto que es para el trípode y para enroscar el micrófono, venía el plástico suelto, venía esta pieza aquí, el plástico venía por ahí. No sé, hay cosas, la verdad, que me da muy mala impresión de que parece que el equipo es de segunda mano, o yo qué sé, o de reacondicionado, cualquier historia. Riscatta di codice. Este se lo he tenido que poner yo porque esto no venía, ya se ve que este está usado y esto está doblado y lo he tenido que poner yo ahí eso. Y esta de aquí no enrosca, está rota, esa está rota.